dengarkan dengan sesama suaranya, oke? Insya Allah bisa. Tenang, tenang, tenang. Kemudian yang sudah tampil dimohon untuk dengan segala hormat meninggalkan ruangan ini. Disampaikan terima kasih. Mohon peserta lain dengan segala hormat mohon hening ya, hening. Terima kasih. Sang Surya yang bersinar, Sang Surya yang bersinar, Sang Surya yang bersinar, Sang Surya yang bersinar.
Hadirin yang berbahagia.